Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ temboo la, talaŋ 11 tambita miniti 41. N na kibaari diilaalu ye kibaaroolu dii n na meŋ lajulanta n na taabuloo kaŋ sansaayiŋ, meŋ keta Musa Drammeh ti, local government minister Musa Drammeh. Ali ye ɲiŋ kodoo meŋ je jurumiriŋ teŋ, kawuru maafaŋ ne mu ɲiŋ ti. Kawuru maafaŋ ne mu ɲiŋ ti, bii le mu ɲiŋ ti, Musa Drammeh, i be kodoo dii kaŋ seefoolu la aniŋ alikaaloolu, aniŋ alimaamoolu, puru i be kartewolu saŋ na ɲaameŋ. N na kibaari diilaa ye a dii n na. Niŋ ali ye ɲiŋ dendika buluuriŋo jiibee, wo le mu Musa Drammeh ti, ali ɲaa le be a la. I maŋ a je doo be kodoo konti kaŋ, a be looriŋ a kunto, meŋ keta Musa Drammeh ti. Gambiyankoolu, ali ali buloo fata ɲiŋ kodoo ma, Gambiyankoolu, ali ali buloo fata ɲiŋ kodoo ma. Adama Barrow niŋ a la moolu, anduŋ ali si a jiibee ɲiŋ kodoo jamaa be jee, a bee mu fake le ti, fake kodoo le mu ɲiŋ ti. So, n naata le puru ka wo breaking news dii ali la, Gambia diŋolu, ali a janjaŋ, a ɲanta futa la daameŋ to, a ye futa jee. M Baye Fallou le, ali a janjaŋ. Bakary Tarawally le, m Baye Fallou le, Silifu Ceesay le, m Baye Fallou le, King Sport le, m Baye Fallou le, Demba Conteh le, m Baye Fallou le. Ali a janjandi. Baye Fall diŋo Marena, ali a janjandi. Ali a janjandi de. Musa Drammeh, wo le be ɲiŋ kodoo janjandi kaŋ kawuru maafaŋ bii, bii le mu ɲiŋ ti. N na kibaari diilaalu, wolu le ɲiŋ joloŋ n na taabuloo kaŋ saayiŋ.